Homañ kontadenn gant ar skubelennoù ha marteze achuiñ gant ar chariter neuze. Me zo sur kalz da oar a oa war penaos gwechall a vije skubet ar porzhioù hag al leurioù ouzh lakaat prop an traoù kwa da dremen ar sul. Ha se vije gwraet peurvuiañ gant skubelennoù bev kwa. Bremañ an hini ze bev eo gomanet eñ oa c'hwi anezhañ peogwir eo skubelennoù e-unan. Bremañ n'en dije ket te a reket mont da glask, met hennezh ivez a oa un den na reket gwad fall, peogwir blije dezhañ bale kalz. Mont 'rae da marc'had Lannuon ha Yaou, mont 'rae goude da marc'had Landreger, mont 'rae c'hoazh lec'h all, n'on kontante ket neuze memes da voaioù. E setu aze ur Yaou a ziwall an gad en Lannuon daou varc'hadour skubelennoù bev. A oant en plaset 'ba memes ru. Unan on blaset tu dehou hag egile en tu kleiz. Ha pa oan en on stad e oan komañset en on gaozeal. Sell 'ta ma den mat, mea, me a werzh mea ur skoed pep kubelenn. Ha fe egile ober ur c'hwerzadenn, hag eo lâret dezhañ, me me a werzhan ket Israel pep hini. E setu aze an hini c'houlle ket met Israel ha ne gwerzhen e tout. Ha bremañ ni c'houlle eus kuit ne gwerzhe hini ebet. Ma, an ned paotr diskuit neuze lâret dezhañ. Ma, ne gomprenan ket ennout, monstra, penaos ez te moien da werzhañ da skubelennoù in Israel. Te, gwelet eus aze dirak da zaoulagad, yac'had, gwir eo, ha Rak ar me gwelet rez n'on ket kat da werzhañ ma re nebeut a c'houit eus kuit. Petamant hon ket ma dour. Ah, e doue goulet egile neuze, kaozeal dezhañ, lâret dezhañ petra c'hout lâret din-me. Ar oa gwit, ya, me, me, gwell a rez koulskoude me a ra moien da laerezh an danvez. Ha n'on ket kat a werzh anezhe da vezañ kuit. Ha pe egile o werzhañ o gortoz me, zo tamm mat dekoc'h tin a c'hwi tout. Peogwir me ra, me ra moien me da laerezh ar skubelennoù gwez ha tout. Bon.